Merhaba arkadaşlar, bugün yanında İsmet'teyiz. Gel, niye gidiyorsun? Selamünaleyküm. Berat kardeş. Gel. Ya. Berat, gel sana göstereyim. Bak şu kim? Berat sakın girme. Girme dediğimiz yere girme. Düdüş. Ya düş. Tamam o zaman artık. Ben bilmiyorum. Lan video çekiyoruz. Tengo. Bak ne yapıyorsun? Video açıldı. Umarım çıkmadı. Çıkın. Hemen bas. Ayrılırsın. Hadi. Ay geldin, selam. Gel. Hadi gel play oynayalım. Arkadaşlarımızla geçsin. Bak unutma. Ya bu çok iyi. Lan. Bu mina çok falan. Ben de geldim. Hadi gel oynuyor. Aksa çıkıyor hadi. Öleceğim. Tüm. Aya bastığımızda bu boş. Oyna. Playing. Beko abi. Ya ben yedim. Sen miydin o? Selamünaleyküm. Gameplay'den çıktım. Beni hele bir kontrol et. Araba buldum. Arabayı durdursana. Kaza yaptım arkadaşlar. Hadi sarılıyor. Tamam. Hipa. Tamam. Ya tamam. Lan vurma. Bak ya yürü. Canım gitti. Ben gidiyorum arkadaşlar. İsmet gel. Gel masanın üstünde. Yem.
Özür dilerim arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Üst kata çıkacağım. Ya dur bir ya. Bir dakika gideyim. Hadi Celebi boy. Celebi boy. Senin Celebi boy. Ya kurabiye. Hadi. Ekşi. Live buldu. Sana bir çağırım. Cederi bu. Cederi bu. Cederi bu. Sana saldıracağım. Pa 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 pa. Payoz. Biz gidiyoruz. La vur be erkekleri. Ya videoyu kapatacaktım seni. Videoyu kapatacaktım seni. Ben videoyu kapatayım. Yayınlayayım. Yok ya. Yarın dediğim Celebi boy geliyorum. Celebi boy. Saldırıyorum sana. Ya bu tankı ben kontrol edeceğim. Ben kontrol edeceğim. Ya ben kontrol Celebi boy. Ben de geliyorum. Dur ben de geliyorum. Geliyorum. Celebi boy. Celebi boy. Ben eve gidiyorum kanka. Ben eve gidiyorum kanka. Ölüyorum. Ben tuttukta seni görüyorum. Tuttukta seni görüyorum. Celebi boy. Hadi gidelim.
Nasıl mı var bu dilli? Reklam üstüne yaksın kadar gideceğim sonuna kadar Danimarka Lan Mickey Mouse aman Mickey Mouse arkadaşlar suda Mickey Mouse bir kere bir su vefat etmiş bana Berat valla biri su vefat etmiş vay su vefat etmiş Yollar ben ne söyleyeyim? Ya vurma! Sen de bana vur. Ben vurmuyorum. Seninki yeşil çıka benimki altın çıka. Ne çıkıyor? Arkadaşlar ne yapacağız?